Ini udah ditanyain orang belum? Apa? Udah tanyain orang belum ini? Belum nih. Fresh ya. Fresh. Jadi gini, makanya ini karena kan gue kan istilahnya kan baru tinggal bareng baru dan ini juga ada ternyata pertanyaan-pertanyaan newbie semua ya. Newbie. Pertanyaan. Belum ada yang nanya. Nah, mohon maaf nih Dustin dan Mbak Tita. Ini kan udah 4 kali resepsi. Kenapa kami tidak diundang? Nah, kenapa tidak diundang? Alasannya Enggak gini deh. Oke lah keluarganya Dita, keluargamu. Kan adanya tadi acara khusus teman-teman nih. Iya. Apakah maksud saya aku cuma nanya aja. Kayaknya apakah kita bukan teman gitu gimana? Apa gak akrab? wah, baru pertama kali gue bikin tebak gambar untuk istri ini eksklusif banget. Pinter banget cari duit lakimu. Gue Typo. Oh, Nah, typo. Enggak, pertanyaan gini aja Dita. Pernah pas gitu dia batuk tuh barusan. Apa gimana? Pas lagi begitu, pernah gak dia batuk terus kamu ketawa? Oh, pernah. Podcast senior itu close the door. Podcast Gempita Vincent dan Desta. Podcast Jenaka Pasti PWK. Sering trending perfect reality suka pot juga percaya. Tapi ingatlah kalian semua, OLP datang semua tumbang. Gak ikut-ikut ya. Ada lagi. Ada terus kita ini. Ada terus, kita akan ada terus selamanya. Karena iya betul, karena kita diprediksi paling cepat acara ini nggak di set syuting itu tahun 3073. Iya. Masih hidup kamu? Karena kita ini acaranya keren. Ini aja disuruh openingnya clickbait gimana coba? Enggak, tapi masih hidup kamu. 2073. 3. 3073 masih hidup. Masih. Yang mati cuman raga jiwanya ada. Seniman murni. Seniman murni. Ada banyak aku. Oh. Tahu enggak itu? Tahu. Itu Sujiwo Tejo. Respect. Ya. Iya, terus. Terus nih disuruh clickbait. Iya bro, kita disuruh open yang clickbait. Karena tiap episode kita selalu di challenge oleh Mas Acong. Setuju ya? Oke, nih kalau mau yang clickbait nih. Ojo. Jejak digital, jangan. Jejak digital ya? Jejak digital, jangan begitunya. Aku ya masih mikir opening clickbait itu apa. Kalau aku tuh opening clickbait tuh ofensif. Jangan. Bahaya nih. Ofensif. Mulutku itu sembarangan. Cuma kan sekarang kurem. Tapi coba boleh deh. Apa ofensif di kepalamu tuh yang kayak mana? Enggak ada, kita langsung panggil bintang tamu aja biar selamat. Karena kalau nggak ada mereka dua ini nggak ada yang nonton ini Iya. nih. Ini bintang tamu kita itu seorang pemuda yang tampan dan gagah bersama seorang istrinya. Ya, dia seorang prince, teman-teman. Yoi. King. Dan prince. Iya. Kayaknya nih salah deh. King dan queen. Ya. Prince dan ya itu. Princess. Betul. Princess. Gak usah lama-lama, kita panggil ya. Ini dia. Dustin dan Dita. Dang. Asoy. Ya, silakan. Kenapa pegang-pegang itu kenapa? Maksudnya gue suka nih set yang kayak gini. Seset? Set. Ya. Ya kan ya. Kenapa? Saya kok saset yang begini katanya. Iya, set yang kayak gini nggak meninggalkan kesan yang menimbulkan walaupun kita udah dewasa, tapi kesan-kesan anak-anak ini nggak hilang. Modelnya gue suka ini. Yang pertama, ini beli di e-commerce mana? Ada salah satu e-commerce. Hijau, oranye apa? Apa ya? Ungu kalau nggak salah. Oh, ini kayak kendaraan listrik dah aplikasi. Apa? Ungu kendaraan listrik itu apa? BL. Hah?
Apa? Ada di Bintaro. Bukan memang bukan. mesinnya memang sama Pasya Ungu. Oh, taruh. Iya sama Enda. Bentar. Apa? Oh, papan. Ya ampun. Iya, Iya, papan. Ini papan. Papan. Di set begini. Kamu pikir gimana? Tapi keren nih buat berarti ini orang lagi podcast mereferensi untuk orang-orang bisa berimajinasi pada saat pengen ngeset di rumah. Enggak juga. Terlalu jauh pemikiranmu. Enggak juga. Terlalu Ini cuma bertele-tele. pengen apa ya yang belum ya? Oh ini deh gitu. Tapi enak loh. Gue kan istilahnya kan kayak gini kita harus memecahin teka-teki supaya teka-teki itu tersebut bisa diselesaikan. Cocok. Dengan bintang tamu kamu kita harus menyelesaikan maksud kata-katamu itu kemana? Iya dong. Kamu kenapa kaget? Tiba-tiba batuk loh. Kan kesana untungnya aman buat mic ya kan ya? Aman. Tapi sebelum ini Bapak Dasin boleh saya fokus ke istri Anda. Silakan. Ada yang mau ditanyakan segala. Terlalu sering. Itu dia. Gua jawab akan gua merem karena pertanyaannya itu cuman balik dan gue tinggal nge-reply doang. Pertanyaannya itu aja. Iya, lu nanya, Iya. gua akan nge-rewind doang udah. Karena gua udah rekam sini semua nih. Iya. Record, tinggal gua mengeluarkan. Gua pencet ini akan keluar dengan sendirinya. Hei, tapi di sini bukan acara sembarangan. Wah, serius? Iya, kamu akan mendapatkan pertanyaan yang belum pernah kamu dapatkan dimanapun. Iya. Wah, eksklusif. Berapa? Habis berapa kemarin nikah? Habis 3 digit. 3 digit itu berarti udah M. Apa? Ratus. Global. Angkanya di bawah. Apa? 500. Angkanya hampir. Megah itu. Iya kak. Alhamdulillah segituan. Iya, hampir. Hampir segituan. Tapi sebelumnya Kak Dita Iya. sehat ya kabarnya ya? Sehat alhamdulillah. Alhamdulillah. Enggak apa-apa. Iya. Ini H plus berapa setelah menikah kak? Udah 2 bulanan. Udah 2 bulan. Iya, udah 2 bulan. Kok menikah kaget? sama Enggak, kayaknya bareng kemarin acara sama Ko Erwin itu kok bareng? Nah, Itu acara apa? Nikah toh? jadi kita itu nikah 28 Juli. Itu baru akadnya aja. Nah, resepsi kita ini 5 kali, Kak. 5 kali. Iya, resepsi kita 5 kali. Makanya kayak ono mukanya. Nih, resepsi 5 kali. Jadi 5 apa 4 sih? 4 ya? 4 kali. Jadi yang pertama habis akad itu di rumah mamaku, di rumah nenekku, terus di rumah Dustin. Nah yang terakhir teman-teman Dustin yang baru kemarin. Teman-teman Teman-teman. Dustin. Mohon maaf. Iya. Itu secara agama emang nyuruh 4 kali. Apa? Pribadi. Enggak 4 kali. Jadi gini. Oke. Ini udah ditanyain orang belum? Apa? Udah tanyain orang belum ini? Belum nih. Fresh ya. Fresh. Jadi gini, makanya ini karena kan gue kan istilahnya kan baru tinggal bareng baru dan ini juga ada ternyata pertanyaan-pertanyaan newbie semua ya. Yubi. Pertanyaan. Belum ada yang nanyain. Iya. Masih intro. Masih intro ini. Yo masih intro ya. Yoi. Masker ini. Belum. Oke. Jawab dulu aja. Jadi pertamanya yang tadi karena gua tunggal, beliau tunggal. Jadi sama-sama gue yang Jakarta yang notabene keluarga banyak. Dia Sumatera Barat keluarga banyak juga. Apabila dipersatukan nanti akan tumplek-blek di situ. Ya kan ya. Mau nggak mau kita akan bagi-bagi lah rananya. Jadi udah kita persilakan. Biasanya kan tamu-tamu orang tua yang banyak kan. Kita maunya intimate, padahal intimate yang istilahnya hanya terbatas teman-teman dan yang sekeluarga lingkupan aja, tapi nggak bisa dengan hal itu karena dari keluarga besar dia pengen mengadakan bahwa ini loh anak gua merit gitu ya. Ya. Dia pengen ngasih-ngasih ke orang gitu. Karena nggak pengen yang tumpah ruah, jadinya dipisah di keluarganya Dita dulu, terus di keluargamu, terus nanti yang teman secara pribadi, ya seperti kan? itu. 4 kali acara itu ya. 4 kali ya. Amazing. Ini baru denger aku, alhamdulillah. Baru denger aku tapi. Itu gak capek kak? Capek sih capek banget Capek Kak. banget ya? Capek banget. Cuma kayak mau gimana kan biar kita berdua sama-sama tenang aja deh gitu. Itu berarti bisa dihitung malah pertamanya 4 kali juga ya? Pertama-tama bener sih. Makanya pertamanya untuk lokasinya kan karena beda-beda ya. Pertama di sini, pertama sini. Nah, pertama di sini ya udah istilah pertamanya kayak dejavu gitu.
kayak udah pernah nih tapi tempatnya beda ya. Kayak udah pernah nih tapi tempatnya beda, setnya beda gitu-gitu kan ya. Enggak, aku pengen nanya ini aja. Habis ini masih ada resepsi yang belum enggak? Wah, Udah, berarti Udah. terakhir kemarin. Terakhir kemarin. Oh, aku pikir kolega-kolega resepsi Iya. sendiri gitu. Agustus 3, yang Septembernya kemarin 1. Jadi kan 4 kan ya. Jadi karena nih sebenarnya mau dihabisin di Agustus, WO-nya nggak sanggup. Dia minta ngasih napas dulu. WO-nya ampun. Mas ini terlalu banyak ini acaramu gitu. WO-nya nggak sanggup dihabisin bulan Agustus langsung. Katanya, Ada ya WO, ada job gitu. Aduh. Nyerah. Bulan ini udah 3 Mas Dustin. seperti itu no, gambarannya no. Karena dia juga dari tahun 2010 sampai sekarang dia baru nanganin nikah yang paling banyak ya ini 4 kali. Iya, Rekor Paling ya, tua. rekor untuk mereka ya. Rekor untuk Dan mereka. untuk kamu juga. Nah, mohon maaf nih Dustin dan Mbak Tita. Ini kan udah 4 kali resepsi. Kenapa kami tidak diundang? Kali ya. Nah, kenapa tidak diundang? Alasannya Enggak gini deh. Oke lah keluarganya Dita, keluargamu. Kan adanya tadi acara khusus teman-teman nih. Iya. Apakah maksud saya aku cuma nanya aja. Kayaknya apakah kita nggak bukan teman gitu gimana? Apa enggak akrab? Apa enggak terlalu akrab jangan ya? Ya, apakah memang takaranku belum pantas datang ke acaramu? Apakah itu rockstar semua? Justru gua menimang-nimang semuanya karena di hari itu bertepatan dengan Wapres juga merit. Betul. Kamu acara jam berapa sih? Jam 7 sampai jam 9 dan sama pun. jam Izin. Tapi kan Ilham Setyadi habis dari Wapres ke kamu. Ilham Setyadi. Nah, kan itu ada yang kepace. Ada yang kepace hari itu. Enggak, kayaknya nama kita enggak ada di kamus. Nggak ada di Dustin. list ini Lupa, ya. lupa Habis dia. ke Erwin. Habis ke Erwin. Hari itu Erwin jam 7 sampai jam 9. Posisinya di Kelapa Gading, gua di Kuningan. Walaupun hurufnya berdekatan tapi jaraknya jauh. Tapi aku setuju itu Mas John. Aku setuju, maksudnya kayak yang dialami Dustin itu aku ngerasain waktu aku nikah di Blora. Itu aku juga segen untuk ngundang orang. Bahkan ada gitunya. Kayak yang di Jakarta abang-abangan itu aku ngomong, "Bang, enggak usah datang enggak apa-apa, Bang, tapi tak undang." Ya Tapi tak wajar. undang, bedanya aku tak undang. Bener, wajar. Ini di Blora Jawa Tengah Dustin. Kita dikasih undangan enggak usah deh gitu di Blora Jawa Tengah. Ini sesama Jakarta tapi ujung-ujung. Ya nggak apa-apa, masih kita jarak tempuh demi teman apa sih yang enggak? Ya udah ngomong emang segampang itu, tapi setiap menjalankan belum tentu lu bisa melampaui itu. Tapi walaupun lu bisa melampaui, tapi gua salut untuk perjuangan lu. Itu yang gue tekankan untuk lu no. Sebagai lu Dari mana kamu tahu kalau orang tidak mau berjuang sedangkan kesempatan nggak dikasih? gua tidak menutup kesempatan. Gua tidak. Bodoh kamu. Bodoh kamu. Rocky Gerung ya? Ntar gua iya. Aku Sylvester aku. Ya. Tapi Nope tadi berisikin gua katanya. Berisikin? Iya, katanya. Bisikin. Iya, berisikin gua katanya langsung WA. Tin langsung ntar misalnya si Yono nanya itu ntar lu jawabnya gini. Kata si Nope tadi barusan, walaupun kesempatan dikasih, tapi tenang, masih ada satu. Apa? Dana umum yang Anda harus ambil. Dita. Kan dari Nope ya? Iya, Dari iya. Nope ya? Iya, Dita. Dita alhamdulillah. Arahnya gak ke situ, Mas. Dita sehat ya Dita ya. Alhamdulillah, Mas. Selamat menjalani hidup baru ya Dita. Iya Dita. Terima kasih. Semoga lancar. Semangat selalu. Ya, kita doakan semoga kalian bahagia terus ya Mas. Iya. Amin. Soalnya kan kemarin harusnya kita syutingnya sebelum yang ini Ya, kan. karena Iya. Kita sakit. Iya. Ya memang begitulah kehidupan Memang Dita. begitu kayak. Nah, Itu kecapean berarti resepsi gitu-gitu. kecapean, makanya aku dropnya kemarin. Kemarin yang 3 kota 1 hari. Nah iya itu juga, jadi kita habis resepsi terus kita langsung ngejar Dustin kan. Maksudnya dia keluar kota jadi aku harus ikut. Jadi sekarang ikut terus. Ikut terus sekarang nemenin Dustin, cie. Tapi ini nih. Aduh ya, apa ya? Gimana menjadi seorang istri sekarang? Jadi seorang istri. Menikmati nggak? Nikmatin banget.
Nikmatin banget karena Dustin dia orangnya seorang suami yang santai sih dia. Wow, amazing. Apaan? santai. Apaan? Emang kelihatan Dustin, Kelihatan suami ya. siaga. Suami siaga dan dia sekarang udah mulai belajar agak tegas sama aku gitu. Tegasnya kayak apa maksudnya? Karena siaga itu siap menjaga dan siap menjadi keluarga. Enggak, lo gara-gara Ditepukin bininya. Kayaknya di rumah nggak pernah begitu omongan begitu ya. Tapi dia di rumah serius ya Dita. Enggak, kayak begini juga. Sama aja. Nah, sama aja. dia Ngobrol-ngobrol kayak begini. batuk gitu ya. Iya, sama aja. Sama aja. Tapi nangkep kamu maksud dia gitu. Misal hal-hal sepele kan diperumit sama dia ya. Nah, kayak misalnya minta mau makan gitu, ngomongnya langsung mau makan apa? Jikalau perut lapar. Alangkah baiknya engkau menyajikan sesuatu. Itu cobain apa? Diperumit sama dia. Sama sih dia ngomongnya kayak gini juga. Maksudnya karena aku udah 2 tahun juga kan sama dia. Jadi memang dia kalau ngomong tuh agak kesana kemari. Cuma aku tuh tahu poinnya tuh apa. Jadi ya udah gitu aja. Doang itu. oh, Off cam kenapa ya? begitu. Ya udah misalnya gua ngalir dengan obrolan kayak gitu ya udah gua akan di lapangan juga seperti itu. Makanya gua luwes aja dan legowo ketika orang-orang ngajak ngobrol dan apa namanya? Apa? Namanya bermutualan seperti itu. Apa maksudnya Dita? Nggak tahu. Memang dia kalau ngomong tuh agak kesana kemari. Cuma aku tuh tahu poinnya tuh apa. Oke. Terlalu lucu sih. Ini terlalu lucu sumpah, terlalu lucu ini. Makanya kita akan ngecek chemistry dari Dustin dan Dita. Dita kami akan menyuruh tebak gambar Oke. dari Oke. Dustin. Nyetrum. Waduh. Oh berarti wah papanya melayang ya? Wah melayang. Papanya melayang. Nggak ini. Wah. Ayo silakan Dustin. Kita Oke. tes apakah Dustin bisa apa enggak? Boleh siapa? Oh ya tes. Kita bisa paham Dustin apa enggak gitu. Papanya melayang. Nah, enggak sampai itu. Enggak sampai. Oke. Oh ya, ini bisa dibilang salah satu tempat wisata ya. Buat Dita, ini kamu ngetes gambar Oh, apakah iya. istrimu itu memahami apa yang kamu gambar? Oke, siap. Paham ya? Paham. Udah langsung gambar jangan lama-lama. Dia udah nunggu maunya tunjuk. Bapak yang lama itu. Terdiri dari 2 kata, ya kan ya? Itu kata apa garis? Enggak, ini 2 kata. Jadi ntar tinggal gue isi. Oke. Bahasanya universal ya. Bisa Inggris, Yunani, Yugoslavia, Spanyol dan lain-lain Indonesia. Wis. Ngapa geget nih? Nama juga papan tulis melayang. Apa ini? Udah bisa jawab? Wis. Apa maksudnya? Belum, ini clue yang keempat. 1, 2, 3, 4. Ini adalah tempat wisata. Kalau outdoor wisatanya juga ya. Udah ketebak, udah ada gambaran wisata outdoor. Oke, siap. Ini untuk istrimu toh? Oh, Untuk istrimu. Kami gak ikut-ikut. Kamu memberikan tebakan untuk istrimu. Kami gak ikut-ikut. Kami udah sering ujian. ini wisata outdoor. Outdoor, oke. Wah, baru pertama kali gua bikin tebak gambar untuk istri. Ini eksklusif banget. Pinter banget cari duit lakimu. Pantes diundang podcast terus. Udah pernah Nyenengin ngomong klien. Belum. Baru kali ini nih. gini? Gambarin, iya. Belum pernah. Buat kerjaan kan ini. Coba. Oke, siap ya. Sana. Oh ya. Istri. Mantap Nah, sekali ya.
Ini salah satu ya, The Legendary. The Legendary. Oke. What do you mean? Termasuk banyak ya wawasan di kepalamu ya. Nah, udah ketemu. Ini sama ini ya. Ini clue ketiga. Ini tadi wisata. Aku bantu Dita Oh ya. ya, wisata. Ini tadi wisata outdoor. Outdoor. Ini legendary. Air sama darat lebih dominasi air di sini. Oke, air sama darat lebih dominasi air, tapi kecil kemungkinan masih ada daratnya. Iya. Buat orang-orang istilahnya apa dah mau penyegaran mata di sini juga enak banget. Ya. Oke. Aku mencoba memahami juga, mencoba men-challenge diriku memahami apa yang kamu utarakan. Harusnya tuh tes calon pilkada pakai ini sih. Itu apa donat? Bukan donat, ini. Roda. Itu tuh kayak yang ini air itu loh. Makanya air sama darat air yang mendominasi. Kok cie? Nah, terus nih. Dah. Nah ini ya, ini adalah tempat wisata. Terus orang-orang sini enak. Kadang-kadang orang di sini jarang kedip. Jarang kedip. Jarang kedip. Karena saking wah bagus banget ini tempat. Maaf, mau nanya doang. Ini 4 gambar disimpulin dalam 2 kata apa? Satu gambar 2 kata? Disimpulin dalam 2 kata. Semuanya ini. Iya. Keren banget ini, gimana caranya? Profesor sih kamu ini. Iya. Dita apakah udah ada cluenya? Itu gambar orang ini siapa sih? Apa? Ini. Legendary. Enggak, ini ya termasuk legendnya semi legend. Enggak terlalu ya. Legend ya. Legend. Hampir legend ya. Hampir legend. Ini kacamataan, jenggotan, terus ada mic juga. Kurt Cobain itu bukan? Semi. Kalau itu dia emang legendary, MVP. Ini enggak umum sih. Kalau semisal ke rumah, pulang ke rumah pasti nyeritain ke teman-teman atau enggak saudaranya. Nah, ini kamu tahu tempat ini tuh kamu pernah ke sana apa dari kartun? Apa? Ini tahu Karena kartun. karena nyata. Karya nyata. Bentar ya, Dustin, Dita maaf. Di sini bukan Was to be Millionaire. Iya, Ada maaf. Call the Friend. Iya enggak, maksud saya ini saya ganti dulu Mas, capek kayaknya. Capek dia. Ini benar diganti. Di sini aja, di sini aja. Wes, batuk depan muka orang. Ini orang sorry. Kira tadi Mas bilang ya. Enggak bisa napas. Enggak bisa napas dia. Tapi ntar papanya melayangkan di video, papanya melayang. Papanya melayang. Wah, Ada editan. keren. Iya. Oke. Apa ya? Set dah. Mas Acong tahu dia? Enggak, Mas Acong dulu. Coba. Jangan. Enggak, Mas Acong bisikin, nanti tak cocokin jawaban sama Dustin. Aku penasaran. Ayo, Mas. Jangan gitu, kami yang tahu sendiri. Nggak seru ya. Iya. Apa sih itu? Aku udah dapat jawaban dari Mas Acong. Apakah Oke. benar? Kita mau lock kunci jawabannya. Lo kunci jawaban kebenaran. Dita dulu ya. Aku nggak tahu lagi. Kita hitung 5 ya. Iya, lihat. Dua kata. Apapun. Apapun tempat wisata. 5 4 3 2 1. Enggak tahu. Aduh, nggak tahu deh. Tetot enggak tahu deh ya. Nggak ada. Iya, di sini enggak tahu deh. Kita. Ini jawaban yang benar. Nyebut ngawur enggak ada? Nyebut ngawur. Ya, Agak lain. agak lain 9 juta. Iya. Iya. Penontonnya emang segitu. Enggak. Bukan maksudnya. Lope, coba lope. Aku jujur aku nggak tahu jawabannya, tapi Mas Acong ada. Oke. Saya sebentar, tapi aku mencoba menjawab sendiri ya. Boleh. Ngawur boleh ya? Ini Boleh dijelasin per gambar gak, Dustin? Boleh, 1, 2, itu yang tadi gambar yang dibilang sama Nope roda. roda di air. air. Kayak kincir angin itu toh, Belanda. Nah, itu roda biasa. Roda biasa. Udah biasa. Terus ini Itu kan ada C dan E terus ada tanya. Cie. Jawabannya P. Ini dari Mas Acong Raja Ampat. Benar Mas Acong. Kok bisa bener? Jelasin nggak mau tahu aku. Jelasin Raja dulu. Ampat. Benernya dari mana Raja Ampat? Kok Raja Ampat sih? Benar.
Kok bisa sih? Kok raja? Ini apa? sih? Kenapa kamu menjawab agak lain sih? Aku penasaran kamu. Ya. Ya agak lain nih, nggak ada isinya sebenarnya. Ya. Nah, kalau Raja 4 kenapa Oke, Raja 4? Kita Coba. Jelasin satu persatu coba. Istrimu penasaran istrimu. Aku juga penasaran ini. Coba tebak dulu. Raja A4. Bukan. Nah, ini apa? Gambar Roda. roda. Istrimu. Biasa disebut nama lain dari roda. Ban. Ban. Ini antara C dan E. D. Ini adalah Legendary. enggak Ian Kasela. Tahu kita. Ben Ian Kasela. Raja Benar. Ini kertas ukuran A4. jadi kalau digabung Raja A4. Ben Ian Kasela Raja kan, benar? Ya kan, Raja. Ini ukuran kertas berapa? A4. Enggak, ini kamu sebelumnya pernah presentasi ini di mana? Kok bisa jenius banget, itu jenius loh. Ya, ini harus pemikiran yang matang karena dulunya ada sejarahnya. Gue dulu orang percetakan. Oh, dulu kamu orang Jadi gue percetakan. tahu ukuran kertas. Oh, keren kamu, jenius kamu sih. Nyerah gue. Dari cara ngasih pertanyaannya. Tapi suamimu sangat. tapi Dita dengan melihat kejeniusan Dasin tadi, apakah kamu terkesima melihat? Keren Sebel banget. sih pengen aku tolong. Masa Sobel itu jenius loh. Itu jenius, memang. Gak Karena aku nggak pernah dikasih tebak-tebakan kayak gini. Kalau sama Dasin biasa bercanda di rumah tuh apa sih bercandanya? Biasanya kalau sama Desin ngomongin orang, Gibah. gibahin orang. Jarang. Pokoknya lagi seru aja kadang kalau gibah sama Destin, ngomong-ngomongin Iya. orang gitu-gitu. Tapi kadang ngomonginnya yang pasti yang lagi wah ini kok lagi sebel-sebelan sih di sosmed ngapa sih? Iya, yang kayak Tapi gitu-gitu. pengen tahu update kamu. Update gitu. Bercanda-canda deh pokoknya. Tapi kalau udah masalah kerjaan dia emang gak mau diganggu, Bang. Jadi kayak kita kalau dia udah ngurusin kerjaan ya udah kita sendiri-sendiri. Sendiri. Gue kayak main HP gitu, bukan main HP dalam artian ini bukannya ngebiarin ya, tapi emang posisinya kan ya. Dia tahu posisinya. Awalnya aku nggak bisa terima, Bang. Maksudnya kayak kok dia main HP mulu gitu di rumah kan. Terus kayak makin kesini aku ngerti kayak kerjaan dia tuh di HP gitu. Mau Karena dinanya. dunia digital ya, kamu kerjanya Iya. di digital ya. Ya per digital. Dari HP ya kamu harus ikutin tren dan lain-lain gitu toh. Wah, salah satunya dan update berita ya, karena kan kita jangan ngambil berita-berita yang fail. Nah, ini aku jujur mau nanya, bacaanmu itu apa sih? Bacaannya sebenarnya gue ya, Ya. bacaan gue itu sebelum adanya digital, gue majalah Hai. Majalah Hai. Gue selalu beli setiap Senin, setiap terbit Senin. Gue pasti ke Gramet. Itu tentang apa majalah Hai? Permusikan, anak-anak sekolah, ya kan ya, sama cerita-cerita John Lennon gitu-gitu, dan yang lain-lain, sama musik ada tuh mading, majalah dinding gitu-gitu, Jurnal-jurnal aneh pernah baca? Trubus sama majalah misteri. Kacau. Kalau sekarang bacaanmu apa? Sekarang all of the time is the XF. Yang artinya? Segala sesuatu dalam jangka waktu yang pada saat itu yang gua lakuin adalah melihat aplikasi X. Twitter. Oh, berarti bacanya Twitter. Twitter Pak, karena kan update ya. Cudai. Today every day is sometime. Nyosok sama pertanyaan di prompter. Cuma kalau disebutin kasar banget itu. Ya Allah. Wah, Kacau. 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 Udah baca ya Jasin? Maaf itu tipe guys. udah gua. Ah, typo. Oh, Nah. typo. Sama ini mah. Sama. Nyambung sama Cudai. Itu yang membuat kamu beringas sekarang. Kalau dalam artian sih mau beringas mau enggak, gue tetap bisa meliarkan diri, tapi gue bisa tetap untuk memprotek diri. Enggak, pertanyaan gini aja Dita. Pernah pas gitu dia batuk tuh barusan. Apa gimana? Pas lagi begitu, pernah gak dia batuk terus kamu ketawa? Oh, pernah. Kamu ketawa? Tapi kamu ketawa jadinya. Ketawa. Karena
dia batuknya di mukaku. Lucu banget. Aduh lucu banget dibatuki istrinya. Astaga. Dustin kenapa gitu Dustin? Tetap aja kalau kayak gini kan mau dalam keadaan gimana pun kita tetap konsisten mah ya. Keluar mah keluar ya. Bukan masalah konsisten. Kan bisa ke samping, bisa kemana gitu. Posisinya lagi fokus. Dia kan kalau batuk kayak gini tau. Iya. Samping gini. Gak bayangin aku sih. Aku mau praktek kan cuman gak enak ada istrinya. Tapi ini terakhir nih buat aku sih sebenarnya. Siap, Gimana Mas, sih ya. caranya bisa mendapatkan bidadari seperti Oke, itu. Kita kan satu spesies. Bener, rasnya bareng ya. Iya rasa bareng. Caranya. Oke, caranya menurut gua nih ya, Yon ya. Untuk cowok jelek dapat pasangan. Sebenarnya bukan jelek tapi Nah, kita sebenarnya bukan jelek tapi pengen bersih gitu. Kalau lo bersih lo bisa penampilan oke, otomatis lo auto bisa dilihat sama orang dan ada yang beda dilihat dari lo gitu. Sama treatment untuk cara menyampaikan sesuatu ke wanita tersebut. Treatmentmu apa? Yang pertama treatment untuk cara ngobrol ya kan, walaupun agak susah disampaikan tapi kita dengan cara act of service. Wede, tapi bener nggak dia? Bener, act of service. Gua sama dia sama-sama punya love language-nya physical touch. Tadi kayaknya eco service dah. Service itu pada saat walaupun ngomongnya istilahnya gua daripada gua ngomong dibikin keblinger dan bingung, lebih Nafas. iya. Kok ambekan Kita act of service apa yang paling berkesan dari Dustin? Dustin itu sebenarnya kalau di rumah dia nggak terlalu banyak ngomong bang. Jadi misalkan kayak aku deh misal pengen es krim deh misal di supermarket, dia langsung jalan, langsung beliin, gitu naik motor dia beliin. Kalau Kayak physical gitu. touch-nya apa? Ya physical touch kayak kita kalau misalkan di mobil aja tuh kita dari zaman pacaran sampai sekarang kita harus pegangan tangan terus. Di mobil. Iya di mobil gitu. Tapi Awalnya tangan. Emang tangan bang, emang tangan. Oh, emang tangan. Emang tangan aja. Iya, tips iya. untuk kami Dustin agar senantiasa seperti dirimu itu. Oke, Betul. senantiasa nih lakukan apapun yang lu pengen lakukan plong gitu. Misalnya Bentar. Masa ada kata-kata motivasi lakukan apa yang bikin kamu lakukan plong? Motivator mana? Filsuf mana yang ada kata plong gitu? Napoleon Bonaparte. Lakukanlah biar plong. Itu namanya persona Mas Yon. Pak Mario Teguh itu kehidupan adalah kehidupan yang baik, ada kehidupan yang dijalani itu. Lakukan sesuatu agar kita plong. Justin Tiffany. Itu ya pesannya, lakukan sesuatu yang pengen kamu lakukan. apalagi lu lagi seneng-senengnya kan modelnya kan di digital ya. Fokus. Follow one cross until success, ikuti satu jalan sampai berhasil. Asik. Iya dah? Ada batuknya. Persona, karakter, Iya. branding. Kita ada nggak kata-kata motivasi buat kami? Kamu kan seorang istrinya filsuf nih. Bisikin gak coba buat kayak nope apa? Oh ini ya. Nanti aku yang sampein. Oke. Ngerti nggak sih mas? Coba Paham ya? Kasih motivasi. kasih motivasi nanti aku Tapi yang Dita sampaikan. yang ngomong untuk closing ini gitu untuk kami. Hidup tak seperti pondasi. Hidup seperti Yang bener yang mana sih? Yang bener yang mana? Yes berantem yes. Hiduplah seperti pondasi Oke. maupun digempur sana sini, maupun digempur sana sini. tapi kalau kamu yang ada akan bertahan. Kok beda sih tadi? Beda. Enggak, yang pertama, hiduplah seperti apa? Pondasi. Hiduplah seperti pondasi. Karena kamu adalah induk dari setiap intuisinya. Yang kedua kamu beda ngomongnya. Yang kedua ngomong apa dia? Yang terakhir Pembohong nih. Kok ganti katakan. Satu kali. Iya yang ngembang. Disamakan sama pohon, manusia harus disamakan sama pohon. Oke. berbagi sering oksigen, Berbagi sering oksigen, pernah menuntut apa-apa, tapi dia tidak pernah menuntut apa-apa. walaupun dia bukan milik. Namun
ketemu dia. Nah, pokoknya gitu. Nah, pokoknya gitu. Beda-beda Iya, Beskindra. terima Capek kasih. gue. Terima kasih Terima Dita dan kasih. Nasti. Terima kasih. Terima kasih semuanya sudah menonton. Sampai ketemu di episode selanjutnya. Jangan lupa like, comment, subscribe. Orang Lagi Podcast, podcast terasoy di alam semesta. Podcast